kaamerakate Zoom 8 ja laser 4,7 ning purjelaua RSX klassides võistleb reedest pühapäeva lõunani terve fliit koos, kellest esimesed kolm kvalifitseeruvad otse finaali ja 4.–10. koha purjetajad poolfinaali. Neljandaks finaalis osalejaks saab poolfinaali võitja. Finaalsõidus selgub regatti esikolmik. Finaalsõitudes on stardi ja finishi liin kahe poi vahel. Purjetatakse vastutuule allatuule rajal kaks või kolm ringi. Esimeses sõidus oli mul start selline keskmine ning ma sain nagu headel tuulepööramistele kergelt nagu ülemisse märki ning siis alumismärgis olin juba esimene ning nüüd siin ka sain tagant tuulega. Lugesin tuulepööramise eesti ning sain siis sisemiseks alumismärgis. Was very shifty and so much wind changing and but I find the gusts and just I was very stressed but it worked perfectly. Okay, thank you, congratulations. Oli hästi muutlikud tingimused, aga tegin enne sõite plaani ja see kord jäi plaan vett pidama ja toimis ja kasutasin kõik ringid sama taktikat ja lõpuks olin esimene finishis. Ligi 100 osalejaga Optimist purjekaklass võistleb reedel eelsõitudes kahes grupis, mille alusel kvalifitseeruvad 45 paremat võistlejat kuldgruppi ja ülejäänud võistlejat hõbegruppi. Purjelaua Tecno 293 ja formulaklassides võistleb terve fliit kogu regati vältel koos.